Se Fulton Sogadi Staid Semple Cluiche Ceannais na Sraith Roinn An Íarmhí agus an dúna Tráchtaire Míchéal Tráchtaire réúnta deasan sa Staid Semple agus an Lochland ag teachtasteach lá mór na command ar nó Portláirige agus Corcaigh ag teacht níos déanaí ach na súile ar fad ar an gluthe mór seo an dún agus an Íarmhí. Tá trí ahrú déanaach déanta ar Iar na Íarmhí ifar fithe Jack Galvin is an Tommy Gallagher sa lína lán cúil tosnóigh Davy Glenn an caiigh se ifar fithe in anad Angus Clark agus a Lorna Parker Cormac Boyle agus Robbie Greville a bheith ag co-immert a measca chéile son. Na tosa hfuil tá lína lehasach an a bhaith an Íarmhí Joey Boyle, Derek McNicholas agus Niall Mitchell agus ahrú eile stig sa lína lántasach ón Keys a caithh ifar nédeig is stig in anad Jack Gillen agus sin captain don Íarmhí Tróna ná ifar cúteig Cillian Doyle. An dúna dulchan parca mar raníoch níos túisce ireach na seachtaine agus an captéine go siúd ná Stephen Keaton Coolbára. Os a chóramach tá Matt Conlon, John McManus agus Michael Hughes lína lán cúil anna éifeachtach agus Conor Woods stig sa lára caithh ifar sé. Lorna Parker tosnóigh Pierce Óg Mac Rickard agus Liam Savage agus óhéamh scórála beis de glóir tuspántas maithneamh ó Paul Sheehan, Mark Fisher agus an lán tosaí Owen Sands. Se gachtain a régan sa is Staid Semple don Cluiche Ceannais sa áit I Roinn a héin ar fáil dus na bútóirí don bhliain se chuing agus sin dúis úntaach dómh níl éon cheist fé sin mar derman dá ar an réig chun cathe agus a dóhan ama rihréacoch an olahú agus a bheith réig na banistóirí híos fungan sa leis na focail dhearnach a Ronan Sheehan dar nó banistóir an dún agus Joe Fortune fear Loch Garman I Ceannais im líana ar an Íarmhí agus an Spruc dul go dtí Roinn a héin dar nó beidir Tachtasteach Cluiche anna go dtíana rá an buntáiste beidir ag an Íarmhí mar go bhfuil taithí acu a bheith gimmert ar léhananta móra agus ar ócádaí móra mar seo agus beidir go seasigh sé sin dómh ach é sin ráite in san feachtas go dtí seo ag an dún ceithre Cluiche a búite ceann amháin caiilte iad a chríochnaigh ar bar rud I chiallaigh go raibh ar cáilethe díreach go dtí an Cluiche Ceannais sa madidir leis an Íarmhí well bhúidir tríchain caiileidir gá ceann agus caiileidir saimúil go maithe gunne an dúnar chas na fórna gunna bhí chéile cúpla seachtain ó chuin agus rud a chiallaigh gur iad hain agus círí a bhí sa Cluiche Ceannais an teachtain se chatan na captain am an caiintan san leis an réiteoir sin é fear Thurles Éile an sa in Achilling agus sin Kevin Jordan caithh na pingana díreach déantan san aige agus leona goithe nachfuil ró chuna ag an stad seo ach ag séad isteach go dtí taobh an bhaile an sa in Durlas Tráchtaire. Sin beag na golah don Cluiche agus tar nóach chríochnaimid ar chóscóir beag gá le tura an sa Tráchtaire agus beag anbreis a gáthréimh se denómad agus builí éireacha más gá ag a deire se. Gachradólah beagnach ag an stad seo an dá grúpa immerthirí imeisteach in grúpaí chun na focail dhearnach a bheith le chéile caiigh an Íarmhí Gansaí Glas don Tráchtaire agus Gansaí Dubh ar fád an dún agus na Gansathe seanseáil agus aithre anas nach me chéin teachta gona bhí chéile ó héamh dahanana agus mar sin de Táid beag na golah mar derm sin slua bailúisteachchan sa Tráchtaire réasúnta deas beidir gana bheith có test a bhí roch na seachtainna 9 Celsius nó mar sin ag an stad seo ach táid ag súil le Tráchtaire úntaach amáníochta os ar ggóir. Tar nó an dún tháiníidir go dtí Tibredáir na réir chanidir istigh an óstán an Harsan Jackie agus tros garad le déanamh díreach ribh an Cluiche stachantá agus iad réig agus dar nó an Íarmhí taiiste le síos ribh an Cluiche mar dermse an dá grúpa immerthirí caint le chéile chím banistóir na Íarmhí Joe Fortune an son agus ag iarraigh an Iarna Spragan ní léon cheisnach fear le taithí úntaach a seathé siúd agus banistóir maith agus ar an déobh eile Ronan Sheehan dar nó a chlub na Seamróga in Uorchain Trá agus dar nó mach drethir leis gimmert go mar lethasí sin é Paul Sheehan immerthirí se héisiú a héin agus Mark Fisher agus Ryan McCusker túir chun súlach mad orthe agus gach duine beagnach réig. Cé go nómad be se tharbh saimúil má chuoíonn tú siar go dtí an Cluiche nuair chas na fórna gona bhí chéile Roinn seachtaí ó hen bhí cumann amasa ar an Íarmhí ach an 8 scór dearnach as an 9 scórálas Cluiche ag an dún agus thugtar lón na cosa le gá chulín mar araspár ag an deire. Dábhrí sin tá ag súla caibhlant úntaach an sa Tráchtaire an Íarmhí mar rán an údar ach ní léon cheis féin nach go bhfuil furan anna bha freisin ag an dún agus iad ag iarraigh dul go dtí Roinn a héin agus ag immert in ag na countaithe móra sin an Spruc atá ag furan Ronan Sheehan.
Himmerhóirí Dulisteach go dtí san háiteach cearta mar chuala mar níos tuisce tríathrú déanaach ar Iarna Íarmhí Jack Galvin, Davy Glennon ar Immerhóir na Gaillimhe agus Owen Keys ag tosnú dómh an so Tráchtaire ní héin úna le Davy Glennon nach go háirbhí sé arás a gona cíirí an tachtain sicata agus iad agsúla taspántas má uig go ríist an so Tráchtaire. Is na Immerhóirí Thart Benachtaí chun Míchéal agus Táimid Olive Réitor agus an Mike agus an Rudí Dernacha á Socrú an son ag Kevin Jordan agus Bemid Olive an son. Is cinn tú leir Kevin Regan tacha macatí Lorna Parcha don Chahabhisteach agus na Muirdultí na háiteach cearta agus Bemid Olive an son. Don Ceannais Rang dó mar dúirt mé áitin san príomh Rang ar fáil dos na bútóirí an bhíonn se chuing é sin agus churann agus beidir insprád a dulisteach go dtí na comórta siad talile teach díreach ón Chahabhisteach sellh ag an dún ba bheag ná bhór Kevin Regan ach déanta go maith ag an dún seans an son an pass amach go dtí Mark Fisher ní airíonn leis sellh a gáil agus bhí seans an son ag an dún ag tús na himmarthe ach an taobh lína ag buchant an ceann áirithe son agus puck sleasa a bheith ag an Íarmhí. Míchéal son níor tháinig ag an Cluiche Chéile ag an deire agus deis ag an Íarmhí inis cuasaí a thocrú. Ever fé cúig hógaigh sin é Jack Galvin agus fad golóir leis ag an son ag Galvin tá Íarmhí ag an chéad ceanna aimimsú ní airú lótha mar déanta go maith an son ag an Matt Conlon an pass seach sa lár an son ag an dún agus amachtaín fear lár park sin é Liam Savage. Ceann ísio le a siúd a ggéireann duine a gháil tuistigh an son ní airíonn leis ach beidir an tarn iarc an airóg istigh an son le Daithí Sands a dulisteach ar cúl níl éon slitir gé ach lena chus ar dheis agus ar fóríl bhí seans an son ag an dún ach ag an deire an ceann son tarring ar náis Cailís feicithe ag an réitor bhí an cumán cailtan son ag a Daithí Sands ach ag an deire ar an réitor go raibh Cailís déanta agus go méid seans an isis ar an géad cúlín ag an dún. Nis se bhailna puck na Satharn sa Tráchtaire tá ihar héindeag sin é Paul Sheehan An Íarmhí a heisiúd fear na Shamrógaí an uair agus deisige tos an son ar an ngé agus seans an chéad cúlín a gáilt in san Ceannais féchann sé áirde cúnas is Staid Semple ní hen Ceannais fosta do gine tá tógant puck na Satharn ag an deire ar clé agus ar fóríl beag díma ar leis an ceann áirithe son agus ó héh misnig agus mar sin de is brala den ag tógant na builí séire go dtéann an chéad ceann Harran trasnán. Puck amach an son ag Noel Connaughty agus ag an deire beidir gona brog sé seamach de Kevin Regan a rochisteach an son an Immerhóirí se heisiúd an pass amach an son go dtí Joey Bail leis an seans son ag an deire go hard ach a ríist ar dheis agus ar fóríl ceann imithir stré ag an dóthaobh go dtí seo agus Tar nó bhí Roinn Sheehan a rochna seachtain gur leabhar sé leis na Immerhóirí an sesiún seach nó dé damna sicata nóir bhí ag olahúd an cléthe agus dúirt sé féchan ordan son ní lenach an dá chúl an far glas agus an rud chéanana bheith Staid Semple ach is mór an ócáid dómhéh níl éon ceist fé sin. Is deachirtí a gaiine sellh glána gáilt an son ach ag an deir déanta go maith son ag Conor Shaw. Isteach sa lár go dtí Aaron Craig fear naomh Oliver Plunkade agus an coolbar an Noel Connaughty chun ansaí beidir hosnúd an Íarmhí níl éon scóir le feiscint go fóil Staid Semple agus beagnach trí nóid imreach sár go bháil istigh an son Cailís feicthe ag an réitor agus puck séir eile ag an dún. Annabar ar fad déant an son ag Conor Woods agus é héin a thógaigh an puck séir agus beidir le carann na gaotha tá aige go daislóigh an ceann sa feid golóir agus seansca beidir an chéad bhrat a gháirde an so trán ón na scuilann sé leis tá feid golóir aige bhfuil crinnes aige níl ag a deire an tarna ceann na mithir stré an son ag an dún agus cinnte beag dímá ortha lei sin ag tús na himmarthe. Sean buck amach an ceann sa Harnáis ag an dún seans an son ar scórin ceann sin a mitheisteach agus Harran trasnán scór maith an son ag Ryan McCusker chuig an puck amach ar stré beáín tháinig sellh isteach go dtí Ryan McCusker agus an chéad ceann ag an dún an so tránóna tris ceann nómad.
Leis scóir tastal ó Níormhí glurg Shelavan son bhíon lántasí ag an deireadh bhí seansa sin son ag Cillian Doyle an captain ach a ríist Cléagus fóil an tarnig an mé stré beidir go meach sin níos fear an pass a hart go dtí rígan a bhí an áit níos fear ach ag an deireadh fóil an is coolbar an down sin captain ó Value Crown Stephen Keith agus sár Fuchamach an sin I brín sé macht an dún tá Shellah Howlands an ag Dahi Sands Ríist immer Cluiche ag an dún ag túsna himar an count an ibre histeach tána tosa go maach ard chosint is stigan son ag an Iarmhí agus Tommy Doyle leis an gabhn áirithe Ríist a gúrigh ag alternation dún tá Liam Savage ag an deireadh Tom Murray le Shellah an pass go siúd amach go fada le Paul Sheehan bhí seans ó bhfuil séir níos túisce tá an count an aimse ó nimmert an chéad gá scór ag an dún beisiad sásta leis an tús. Leis an pocamach ag Noel Connaughty eisian an cúlpáire is gnóthaí go dtí seo ní líon ceist fé sin ach a ríis chun ceangan son tá Liam Savage an imreoir lár parc seathe agus ingel únta gur an bhar an pass go dtí Pierce ó McRickard osclíonn sin na gúlaí scuilann sin count son isteach ach ag an deireadh dheis agus fóil an tríú ceanna mithir stréan son ag an dún ní líon ceist nach bhfuil si tosnathe níos fear agus cím híos fuman sa banistóir na Iarmhí Joe Fortune agus níl sé peachsásta leis an tasmánta sa chéad cúpla nómad ag An Íarmhí Shellah Farnash Robbie Greville an imreoir for sé buileann son ar bhíon slitter glantaige agus tá sé mechan talún imime amach ar an taobhlína tá an slitter ach nílas go mléonrad feice ag an réiteoir for Greville buile is do go tré hitring níos múna éonrad ach tá sé hí scartathe agus nuair thosnú mit Farnash beag puck slasa ag an dún hís fuingan sa in san Ardán í Cuineán tá ag súla slú anna bhór Staid Semple Tráchtaire Dus na Cluiche Ceannais rang a dó agus rang a héin a go dtí seo sa count an dún inúachtar tre sé nómad. Ríist an count smachta ag an gosantóir agus Tommy Doyle chud fad an clé feiche go siúd siirtín cúlbáir chun tuairteach golórans an a ríist ag an Iarmhí agus ní bró séach Farnash ag an dún Paul Sheehan for sé scór man níos túis gan pass tu go beidir go racha sé Farnash Sheehan ag an deireadh an réiteoir ag scuile leis an montáiste nu bhfuil sé chun an puck Sarah Hart Neil mar ag an deireadh tá sé methe Haran Trasnán thug sin montáiste san don dún bhí an ceart aige Haran Trasnán ag Paul Sheehan agus tá an dún trí cholín chun tosaigh chun éon scór fós ag an Iarmhí. Tús na himar anna fuineh ar fáing an dún ní léon cheist fé sin. Ríis chun ceang don count an na ggéirgé smachtún san tá Tom Murray. Fósadal an pass Machdí Pierce ó McRickard. McRickard le Bert mór haimpel ar scuilann sé leis an count son agus ag an deireadh le Karen Fosta Haran Trasnán sár cholín ag an bharlár parca agus tús den chéad scoch ag an dún. Is dachartí beidir ag Noel Connaughty immerthóir do chuid a dheimsiú beidir gan airó leis an tamsan mar bhfuil Shellah an son ag Jack Galvin is seach sa lár agus smachtan son ag an captain sin ag Cillian Doyle tá rudéigen ag tastáil ó Níormhí dír chun iad a hochrú ag túsna himar an count an isteach ag Joey Boyle ag an deireadh Haran Trasnán ceanna bhí ag tastáil hín chéad ceithre cholín ag an dún ach ag an deireadh Joey Boyle ar chlár na scór ag an Iarmhí. Leis an count smachta go háling congart an taobhlín an son imime amach ar an taobhlín na híl mise Dara Egerton ach ag an deireadh an slitter díreach amáta leistigh das an líonta agus Shellah Farnash an son ag Aaron Craig fear Neve Oliver Plunkett scuilte staach an son Ross chun Shellah chun ceang an son tá Joey Boyle an fear aimse an cúlín díreach tro a second ó hin seansar an tarna cúlín ag Boyle na muir ag fécant an orda ach ag an deireadh ar cléagus ar fóríl an tríú ceanna mithir stréanis ag an Iarmhí. Pocamach an son ag an captain Stephen Keith.
Shelf Clonning Gang, ag Derek and Kine to Dahi Sands. Ord go hauling a shoot, Mark Holuther and son to get to Connor Shaw, Sands a fake and Ord and pass. Stocks Lawrence out on Dune, Gimmerka Cluiche, last month out to Immerhoric ag Derek to Ryan McCusker's sauce to Dulles Stock Le Shane, score my Highlands on Dune and Kugu County shoot, Turn County McCusker. Agus buntáiste de Kerrichu lína inis atra. Rís Sar go bháil an son Quailán Taggart. Fear Fort and Ferre ach Sheeran son Cousin to Connor Shaw. Eshin Ganoho Kamak Tus na Himmerha. And Canson na Meha Mach Harrison Tavlina Puck Schlatz of Egaun. Agus Evolver and Dune of Egadera. Shachung and Dune, Leshen Count Orhasa, Agus Beshit sauce the Kintel Tus, Unta Corrishtach and Count Son, Imma Stock, Egan Dera, Erforil nor Heinekang Saharan Trastonis, Untkan Rode, Ach in Orira, Shell of Tuka Uhan Son, Egan Dune, Agus and Count Son and Carru Count, Imma Strayco. Reached and Dune Contossit and Count so. Gordach. Niarin Loh, Farcar Contolun, Squealan Rator Leshik and Derish Launin Shestakanson, Egan Íarmhí, Dent Comanson, Condition Alter Nashik, Lurg Round, Imestakanson, Killian Dialog, Egan Darren, Costantor Chaptamak, Niarin Lesh, Matasha Hernashan, Santa Shanson, so Eric Coolin, Count Ace Comahanson, Egadera, Egg Own Keys, Score Mahagan Íarmhí. Shachung and Dune Arish agus an Farlar Parka. The Count Ard ní dul go minne sin an spruch amach tá sé fós Dulles Stock ag an Dera. Mícrin is Arish and Kugu Count am her Straig and Dune beg Dima or Hakinta le sin. Trork a Chavistach und Davlina ag Banistor an Dune sin Roinn and Sheehan. Far Ymer lesh na Shamroga in Orchain Trog. Frank na blianta agus blianta category mar round nor agus marsin agus harvest sásta bheith gannas an bhurin cúnta agus iad in Iraq de Shaskanoma de marsin tá fáca idir iad hain agus áit an rang hain an bhín Shachung and Tavlina Trishan Count on a Vukant an where Derek and Akalesh and Immerton son Neil Niall Mitchell Rojas the Lishan Kinna ach and where Tavlina Derek and Spotty Carrot agus Shell of her Nash Egan Dune Cúig gun of a doe does a Noma de marsin Immerha agus Desh Egan Dune Counts at a brewish Takarish, Dul Trasna Conea Hogand, Quailán Taggart. And Fark and so Staid Semple Marvin, Igoni, Ard Haidan, Agus Shing Egg Tus, Me, Abron, Puxlas and Maharish, Egan Dune, Stacks a Lark, Obervahan son, Egg Nacosantori, Egg and Íarmhí, Can Counts on the Glanach, Blockhall, Den Hate, Scott Jainton son, Egg Matt Conlan, Dundun, Shell of Nashicon, Farlar Parka, Liam Savage and Pass, Macan so Dean Clehan, Agus and Dune, Egg Bugagama, on a Cluiche, and son and Immerty, Oshin McManus, a fake and an order, Shanson, Soher, Coolin, Hawk, Egg and Dera, for real Arish, and Sheo Counted Hamiher, Straig and Dune, Ta Shell of Agus Galorton, Shell of a Call, Egg and Dera. Asper Crinish Arish to Corrishtach or her. Nishan Buckamach, Shell of Hernash, agus Anna with the Nimmerton Norir and Santave Shot and Fark, and Moran Deshin, Egan Íarmhí, Dulcan Kang, Gadisha, and a Goch, Hulina, Beg Dima or Hileshin, Taspontus Mahako. Gunikiri and Tacton Chicago do a hock dagger Clarna score because since the Cluiche ar fad ta does ein cool I'm sure Egan Íarmhí Gadisha agus fetish exula count go better to count and so chalk known pucks air Egan Dune agus Desh Houncy Ella Hosnu Shane Lachuli Lor Connor Woods a Hogig Fide Galore Lesh will Crinnas and Tamsa Thurling Sicar no Contort and Southern Íarmhí Egan Dera Irene Lohabeter Counts a smach dugus Jane come on cool porig Lorik Shelevanson and Passo Dar Egerton and Macuti Noel Connaty Favru Arish Tahashe Count Garrett Egan Dera Ibrin Shemakati Cormac Bilagus and Cleano Husard Danish Egan Íarmhí and Counts on a Tráchtaire Aaron Craig
oberfad déint an son tá anna cléthe immerte Conor Woods don dún gotíise ach an taobh líne búte an son agus puck sleas a bheith ann an Dave Howden Fark. Is gotíise sa cléthe cinnte beag an dún sásta leis na scóirna tá aimse cá cúig gúna bh dó agus cúpla scóir maithigh Ryan McCusker agus Paul Sheehan, Pierce McRickard agus don Iarmhí Joey Boyle agus Owen Keys chlár na scóra tá seansan isis leis an puck sleasa an fear hócaigh ná an fear tá mar chaptain Cillian Doyle an sa tróna ceann garda go siúd isteach gotí Niall Mitchell beidir go dtugad sé ar náis chuige tá sé tugadh ar náis chuige bhfuil an scór aimse aige ag an deire ar fóríl agus a ríis dachirtaí an son tá séadán agus leohanna cuithe an tá agus beidir go bhfuil an dá grúpa beidir gan tríos teacht dathíir sin go fóil sellh an son ag an dún agus dachirtaí sin a glána hí meg raibh Cluiche anna chomhairt an taobh líne ach ag an deire an slitter tóg amach tá Cluiche feic an son agus Kevin Regan tarrant déantar siúd agus puck éiristeach ag an Iarmhí sin fear hócaigh ná an captain Cillian Doyle hí seansar an Dave Ellis an farc níos luatha dúireadh secondú hin ar scóra chuig ar stray ach an count an chéad deis an áír dó i gceart ar bhuiile séir ach anna chomhairt an taobh líne ilín géir go maith agus ag féchant in orda féidir leis an tríúcúlín a dheimisiún so tránón an countán well bhúil se go maithe ach ag an deire ag casa ag an second deireanach agus ar fóríl ní léon cheist fé an cúgú ceann inis atá mé ar stray ag an Iarmhí fós cúga gona bh dó ceathrú uair imrithe an sa Staid Semple. Leis clipper dimmerthóir ag an slitter a gáda an son ní leine tréis ag gáda go fóil agus an réitors os de scuile leis an immert bhfuil sellh gaine níl ag an deire tá sé ar náis ag an Iarmhí agus an countsa síos an taobh sod an farc ag roch amach an son Cillian Doyle ag irig ceannaáil bhí gá seans leis an dáimar deirnach ar scór níor dhearrig leis an féidir leis an countsa go hard Haran trasnán sarcúlín an sin ag Cillian Doyle an count sin a dul dón tríú ceann ag an Iarmhí agus an bhearna ar náis go dtí gá chúlín. Tarrant on a dhéanamh ag Aaron Craig agus dábhrí sin beag puck séir ag an dún agus beidir go bheith ómist an chéad cartan so trach núna réitor mar dúirt man níos túise fear Thurles Éile Kevin Jordan ní raibh mar an feitile taistil contactteach ar chúlbáir leis an club iathe agus ag réitor le beidir demlíon an nuair sin agus tá míid chun carta dhéiscint an son chéad anam imeisteach an leabhar an réitor Aaron Craig ón Iarmhí agus caiise sin a héan níos a bheith airich Dí deirt na himmarthe an puck séir ag Paul Sheehan. For sé cúlín má níos túisce ón immert seansar Ceannais an son. Bhí deis aige ón spot a chéilne ag an géad ceann a bhí aige cúig ar fóríl bhfuil an ceann sin níos fear níl ag an deire sin an tarna ceann tá mithir fóríl an son ag a Sheehan agus níl na buí séir dul go maith dó go dtí seo tráthnón an 7 ceann ar fada tá mithir fóríl ag an dún ach iad fós an uachtar gá chulín fós idir na fórna inis brise an countá. Deis san ag an Iarmhí ag gáirteach dénta ag an deire agus sellh an son ag Joey Boyle for sé scór má níos túisce níos pass amach antá an Iarmhí bogan níos fear beidir go bhfuil chance an sarcúil leanna siad lo an countán i bristeach Ceannais Tá agus sarcúil an sin ag Davy Glennon Arachar isteach Ceannais Tá pass únta clisteach chuig ar an glíán lean sé i roch agus ag roch na cosantóirí titim siar níor dhearrig glóthaigh an deire agus i brabna súil an Iarmhí gafa chun tosaigh. Leis an 3 scór deirnach ag an Iarmhí agus an dún féimhrú inis fiidir go maithfidh tús na himmarthe ach an cúil sin cinnte tréis iad a spreag sár Arachar isteach Ceannais Tá agus címan son an banistóir Joe Fortune sásta leis an countsa cena bhí a tastáil mar bhíidir America go maithfidh tús na himar agus deis an son ag Jack Galvin leis an buc sleas ibristeach sa lár dechartaí an son is sin a gáirdeach dénta go maith an son ag Derek Cillian Doyle scór má níos túisce tá si ag gimar níos fearr inis machtaí Davy Glennon seans a ríist agus cinnte branta gúil misneach níos mó teacht in immert na Iarmhíach ag an deire dénta go maith cosantóirí an dún agus an count an glanta féimhrú tá si inis
Trish an cool sin Éile. On the cost of Winton son Neil Henny Kesh, Dirico scoring Raitora. Ag an bhar Lár Parker Robbie Greville agus big Chance Ellen son ag an Íarmhí an cool sin ag Tráchtaire 8-9 ag Davy Glennon sár iirecht amachchas amach ag siúd. Trish an Íarmhí a chur éon coolín contosig agus chun cheang don chéadúir sa cléthe puck sair le bheith fág ag Cillian Doyle an captain Ceannais tuisceige ón imirt agus deisianis an bhearn a bhéadú. Doyle ag tógan to chuidama. Geall bheith lár na park a Dirico scoring cool agus an count a Arda Gamáil Crinnes galore aige tá an weir an iirecht an son agus a brab na súl. Íarmhí gafa gá choolín contosig. Is scoring tasálún dún Trish na Ceann sin na scuile seach go háir an cool sin Trish prabh fantasta viidir anna hás leis an céad ceathrú sa cléthe ach an cool sin ag Davy Glennon Trish an cléthe ahrú ní léon ceis fesin an ceann sa smachta go háling ag Derek McNicholas. Rís Cosantóirí an dún an lína lán chúil an éifeachta go dtí as a cléach sellh ar náis dí halbhút an chéad sco déint an son ag an Íarmhí obair déint ag McNicholas a stacatí Cillian Doyle agus ag an deire Haran Trasnáil agus sin an difriocht an áír atrig an stad seo an clisteacht agus beidir an difriocht a bheith an na scórne sin a Iarmhí trí chúlín inis idir na fórna. Is fear an dún sínta agus fear na Íarmhí gortathe chomá agus beag mailbheag ar chóirsaí immerhans ar feith tamlín ach anna choimart an son. Dí halbhút an chéad sco déanta ag an Íarmhí agus ag an deir an pas a seachtaí Cillian Doyle agus ní hepan ar in áiteacha chomá le sin. Scórna an cúig ceang deirnach go léir fuite ag an Íarmhí ón Keys Cillian Doyle an cool ag Davy Glennon agus an son an dá choolín a ríiste Cillian Doyle rud a cílín gohfuil an cool sin ag scarút na fórna Trish nómad agus fithe is Staid Semple na gréine agus scóir tastáil inis ón dún. Ag an deir an ceansa ar náis ag an Íarmhí agus tá siad ag fiosú ní léon ceis fisin cómart an taobhlín ag iargé cumá tá Joey Bile dír leisteach den lína an son ag an dún ag iarigh sellh a gáil ar náis an áir glótha ag an deire anna chumar go ríis an réitor sás de scuile leis an imirt agus obair déint an son ag a Robbie Greville an immerthóir sethe ní léon ceis fisin tar nó churann Joe McDonough tucha lótha ag an Íarmhí an bhíonn se chat a bhí sé lár na cins na cluichí deisianis ag an bhar Lár Parker sin ag Cormac Bile osclín na gúlaí agus an count son ag a deire ar fóríl. Séú ceannat an mithir stréig an Íarmhí. Is Roinn sin ag feicintar na hathar beidir yoch sé dhéanamh tar nó thar na blianta bhí cabhraige bhfuil le héadí Diarmuid O'Sullivan agus fé láthair Ryan O'Dwyer to Bredáin agus Tony Austin agus Mick Blair anna chuoine is a híad ó héamh na hamáníochta agus ag iarigh carú leis an dún níl mór an club na Seintre cúig club Seintre sin an méid agus iad ag iarigh tridló agus an amáint chur chun ceang a gcónaí cúnta go mbeadh aithne darnó ó héamh na Pelladóí ach an amáníocht anna láidir freis an cóirt an taobhlín an count son dír Haran lín an son ag Pierce Oak Mac Rickard agus beag an buntáist ar náis ag an Íarmhíocht tá bulas i ceann fuit an son ag count an himmerthóirí agus beag cóirlaise tastáil agus mailbheag a ríist ar an imirt. Cuinnn tú siar treis denóm an bhí an dún cúig i gcuine a héin chun tosaigh chuir chulín idir na fórna ach inis an cléthe ahra ó bhain agus an cúil sin ag scarút na fórna an sár iirecht ag Davy Glennon. Bhí mar rá go bhfuil siad go maith an dúlar na cúil a Iarmhí tá dosaon feit a go dtí seos na cluichí stratham lína an tríú ceang díag aimse le ceann Glennon agus cáfis nach me go hiiledas na breatacha glasa le feiscint rih ar na himar na Chorcha tata seach ó Joe Fortune dar nó an múntóir scoile ó inis córig ó thuchastáach thug sé blianta agus tugann im le clia áit ar bhúg sé craobhlein leis an bhuireann fé fithe héin agus dar nó sin siar an cábhíle agus a séideag agus buinte chomá leis an glob bailile búd an néamh éine anna chóteálaí agus anna bhana stóir sethe agus anna bheasair
agus é Gírig an Iarmhí a Hartar Nashtí Roinn a hain don bhíonn se cúganis. Ros nó cuasaí po slasa a bheith ag an Iarmhí agus an Fearlár Parker Robbie Greville an rát ána a thóga an ceann árthas a fiocant ar na rán an clog ag sleanú beagán os ceann den ómad fáchas i chéad le agus go dtí seo na fórna déanamh go maith ach an Iarmhí beisiad sásta bheith an tosig ag an stáid se sár bhuiile ach ag an deireadh a Cluiche feice an son taringt siar a dhéanamh an son ag an dún agus beag poxéir in áit a bhad níos fosanis ag an Iarmhí agus tá seans go bheith ómis an tarna cáirte buí chumá agus Conor Woods an cáirte eisithe níl go fóil ach beidir tic ina leisna anam in leabhar an réitóra agus deisnis ag Cillian Doyle trí cholín go dtí seo ag Doyle. Rís tugann sé chudáma nóir bhíonn sé tugann poxéir mar seo. Na conílacha anna bhatha Staid Semple an so tránó na Doyle. If you can tenor the squealing sé leis an ceann son agus anna bordéint an son ag Doyle. An carú cholín ag a siúd, carú cholín chumá ag scarú na fórna agus an Iarmhí ag taring glóhanis. Nes rud ag an teag tastáil ón dún chun iad thógann Tarnáis instantly bhí ar raus sa cé den nóma deis an son beidir ag Tom Murray iarach dimtheisteach thar an trasna an sin scór inspráideach ceanna bhí ag tastáil ón dún tris na scóran ar fád sé scór stíigh chéile an son ag an Iarmhí ach an iarach sin ag Murray tris an bhearna leidú go dtí cúla ríist. Is Lár na Parca, Shellivan son ag Joey Bile, agus sé scór má níos túis go nimmert. Der Irene leis an Iarmhí Shellivan Camad an Captain Cillian Doyle tá sár cléimar ag a siúd go dtí seo tránóna pasúnta go siúd agus tá siad ag bogad go má tá seans an sub beidir má leanann siad lótha ar scór cinnte thar Nashtí Doyle a hain sé sin Ceannais go dá agus an bhearna méid a ríist. Cinnte sin éon fear contúirte an so tránóna Cillian Doyle tá sin ann na scórna Iarmhí agus a chrothú chumá agus go mar ar an déobh eile Shelliv ar Naisina ag dahí sands. Dolisteach fear fort an ferre, fós dolisteach beidir go seans an saig an dúnar chun tras an cúla hain sé ag an deire aber úntaach titir siar son bhí Derek McNicholas níl an contúir glánta go fóil ach beidir an tarn iarach an airóg le Tommy Doyle sin a gáirdeach pass a hartamach an socha fada le Dara Egerton féhrú a ríist an obair a dhéanamh ag na tosathe ach ag an deire in spás leis hain Jack Galvin agus deis an Iarmhí a chur ar an ansaí sa cúnge a hain sé Bei sé dechar an vertical howlan son ag an deire níl aingetre Shelliv gáil taringtach ag an deire an ceann sa arda an son ag an Iarmhí tá seans an tar cúl tras na cúla hain sé an dúna ríist ag iarna cosantóirí a chur Tarnáis go mar ach tá Derek McNicholas sás an cúlín a hógant ag an deire bhí sé cosantar an David an farc nómad ó hain Tarnáis ag aimsiú scór na inis cúlín idir na fórna. Is fear le sínta gurte an son agus beag mailbheag tá an réitóra lenaí míist ar aig agus tá imreúir an cosantar Tarnáis ar na cosa ríist agus ríist an Iarmhí an tosad an ceann san na cosa buint an son ag deir Tommy Doyle ach arín leis Shelliv a chur siar amach go fada le Kevin Regan. Branta go bhfuil lús agus go bhfuil comart níos fear meas na dosa agus spread beidir go dtí seo ag an Iarmhí ná mar tá an dún agus cinnte iad ag iarna cúla Iarmhí an ceanna fuair Glennon ar raus níos túis go níl an ceann sa glánta go fóil ag an dúnach ag an deire Irene Loha agus Pierce Oldmac record a teachtamach leis an ceann tá feartaobh hir nu an acha leis má hasín an pass a hart ag an deire tugann sin pass isteach ach tucha sé ar an ascuige Pierce Oldmac record bhí cúpla seans níos túis gur stray an ceann son ag an deire ar dheis agus ar fóríl. Ní héanach bhfuil an dún ag crothú seansna sin an tochtú ceann an isise tá mé ar fóríl. Pochmach sin ag brú níos feart an Iarmhí ag an deire an dún ag léimh sin go agus an lán chúlí sin John McManus ó bhaile Míchéal agóid chun ansaí eile hosnúd an dún ar an Dave Howland farc roch tá Oisín McManus ag iarige sin a gáil déanta go húnta an son ag McManus bhfuil Cluiche well hí mis go raibh ag an deire tá sé sin díon agus Harveh díon an son a Oisín McManus agus an réitór ará gur poxéir a bheith i bhábhar na Iarmhí
Aaron Craig Hogan Cansa. Nun fágigh sé fé Cillian Doyle. Sin hen fear is fear a siúdan sa Tráchtaire an captain ó Rátarna. Ar nó bhúidir son Crave Club. An Íarmhí an bhíonn se chatte an taonú ceann agus fithe agus ní léon cheist. Ceann son ag deire go bocht ar fóríl an seachtú ceann ar straon son ag an Íarmhí beag dímar son leis an úsáid a bhuiineadar as an ceann son agus tugann sé seileh ar náistí Stephen Keith sin éon captain ag an dún agus bhráil ó cúpla scór eile gáil rih an brise tá siad fós sa Cluiche ní léon cheist fé ach an cúil cinnte brandú gur bhain sé prab asta agus an Cluiche astraid dro Fern line agus Fern Íarmhí siar hain sé an deir an ceann chur a Harris an lína an son ag dahí sands agus beag puck slas a ríist ag an Íarmhí anna chuid go feice go tíis an trocha teachta seach an son ón Joe Fortune. Cluiche anna Spórtúil ar fad go tíis agus an puck slasanis ag an Íarmhí den Ádfa an fear thógaigh ná Jack Galvin heis na hógan iad agus tá sé go maithingúlar iad a hógant ceann sa beidir an roiseachtaí Glennon ní dhéana an deir mar go bhfuil na cos a buint an son ó Derek McNicholas agus beag buile séir eile sé Cillian Doyle a thógaigh díreach ó scór an cúil gabh leis agus seans dul sé chúlín contosaigh agus seansanis ag an Íarmhí an bhearna a bhéadú rih le ham díma cinnte ar Roinn síhan dar nó ó churcaigh hismóirí Ahar go mion minic éon so go dtí Staid Semple go dtí na cluichí mór a thar na blianta chun feicintear na léachra mór amáníocht agus saim a gcónaí agus san amáníocht agus é sin a tartar neis fé láthir don chaundé agus é mar bhanistóir. Cillian Doyle chun an ceann sa hógant. Ceann ómad a gná an fágus i chéad le Staid Semple agus deis ag a siúd sé chúlí na chur idir na fórna tá sé tris a bheith crein go go dtí seo. sé chud ama a gcónaí fiochann sé an áda agus an ceann búilte agus snasta ar an trasnána Cillian Doyle an imreóir sé sé chúlín idir na fórna héin an aig gona náda sé. Ríist an trí scór deirnach ag an Íarmhí gá ceanna Cillian Doyle ceann amháinnig Derek McNicholas agus únta an son ón bochamach a ríist ag an Íarmhí Aaron Craig an imreóir sé Calís an son agus nílas go an druchaigh Doyle trasna se is brá leis na ceann son na hógant agus nuair thoradí dul go agus an réad airigh obair déchúis nach dófá iad agus seans a ríist an bhearna a bhéadú rih le ham. Ríist an ceann na leach féin den farc ag an stad seo ní léon cheist féin nach go bhfuil crunas golóige ach is sin cheist bhfuil sin an ceann a bhúla feid golóir agus an bhearna chur go dtí seacht gúlín an ceann búilte go maith aige na muir ag fécinn in nárdach ag an deire methir fóríl an tuchtú ceann methir stréig an Íarmhí agus brandú an iscoil scóring tastáil dún pachamach mar an son tóca ag Stephen Keith a siad ggurcé bhagad chun tosaigh bhíidir níos fear sa chéad den ómad cinnte fios áil mhór in is ar cosantóir na Íarmhí le denú cúideag na méid an nús agus obrúnta an son ag dar Egerton na seach sa lára hen sé siúd sa ríist rána golóir an Íarmhí tá siad boga ar lús a bhd níos mód ar nóbe siad gimmert i gréibh comórtas lein ag an cúpla seach an Kyle Quinnig sa chéad bhát a bheith gá Calís eile an son agus na ceann seo chuiriseach go mór an dún ar chéann si tíd son ceann bogaisteach ag an réadtóir Kevin Jordan díreach initial scór an chúl agus cúlín éas go bagóla a bheith ag an Íarmhí. Leis an trocha teachta seach ón Dave lína ón manistíocht ag an dún na himreóirí chur náis ar an lína mar an rud deirnach go bheith chuigh an stad seo ná cúlaí chéile díreach rih le ham sin fear thógaigh bagólam ná Cillian Doyle an dríálaach sé an cúil sinna on cheist tá sé dul go mansá Tráchtaire tá cahristigh sa cúil beidir go meise sás an cúlín agus an seachtú gúlín beidir chur atra ach ní bheoch is a go a gleamáníochta sin on ceist mógann sé ruch bheoch is a go ach is do go meise sás an cúlín a hógant an bhearna a bhéadú agus sé ordathe go héas go thar an trasna an Cillian Doyle a ríist don Íarmhí agus tá seach gúlín in isidir na fórna.
They can take that stall on Doon and counts on the broke Shamak Dov and Derrit, or Clipper Dimmer Hori reached. Cole and Slitter, Shaneen Kesh, Stuck Neil Shard, going a full talk, and Derek Pierce, Mac Rickard and Doon. Shaneen counts a shot, Vidish Desher Cool Peter, Vixa Gohun to Griv Lahal McNee. I roglo leis an Iarach dar Hishin Mark will Cossentor na Hirvig Fiausu Goni Agus a Deshin counts on a clan and the Irene Loha Shelifer Nation Sonic Dahi Sands on him Rory Shahe Sands Fosadul Kerdin around a Shaksakula Hedge leis counts on all log here taken Dera Acta Kalish Fekaha on son Egan Dera Egan Raytor Agus Beg Builla Sayer Egan Doon 3 nomad down Coot of Gerta Tá Dírach Folk Revega going Sikadlach Agus Kalish Feka Egan Raytor with the healing can make Shansons on Egan Doon Agus Rud Egan take Tastal Uha Rivlaham Shacht Gulin in the Forna Paul Sheen Kang Hogsha Gadi Shani Ryrie Glesh Agus Gall counter for Éile reached Illing Dacher Gomalish and counts a Bevralish Dun Vishnach Agus Dun Vuren counts a her Herrn Shasnon Agus Shing Dirk Imheshtach in Aum Kut of Gerta counts up Boulta Agus Boulton Nice Fiorent Sonic Sheehan Herrn Shasnon Kianavia Tastal to Miternash Gadi Bjarno de Sheikh Hulina Nish Pakemach Gardens on near Yibrick Shinamach in Nakrans on the Ganol Connerty, Schlaunahan on Trechossen Cossentora and Mach Haran Lina, August Desh Hernashanish, Egan Doon, Bevralo, Scorella Gol, Fogashide, August Stoke Egan Dera, Mac Rickard Hogik, Tasheralish, Nimmerhori, Dolish Taxi Carnog, Shin Plan Bader, and Slitter Hirsch Taxi Carnog, August Bader Gavite in Egant, Tangavol Egant. Agus Coola Yaimshu, Shin Ian Rudata, Ektastalu Higgin Stadshaw, Sheikh Hulina in the Forna. Go no mud Galen Marshin Lehemert, Agus Mac Rickard Vector in around, account Ish Legendary Shaxalar, Egan Irene, on son the Ryan McCusker Eagarduk, Octa, Bulla Foot and Soniga, Agus Kalish, Agus Davrishin, Big Shans Nice Foss and Sonic Sheehan, counts on a Her, Haran Trasnal, Gokyan Gadishaga, Shan Countess Fossabader, Agus Deshan Bjorn Alaidu. Sé draw an where dear can you to Google just a spotted card tall there and where August reached of addition counts of you can Viarna Hernashkati Coolin Ammoniac that need more and Madish and Palo on a good times Hedla evolving doing a tosh Shachun Sheehan counts on Ishla Big D Meyer Leshin counts on Kagan Dera we're in Coolbar and Old Connaty come on Lesh August Imhamak like Puck Coig Vader August Shaska Big Eric Ellenson Egg Sheehan and counts on Roru Haran Trasnon Agus in our loose the clag on a vehicle ma better look up and nom the nose. But a cool feather Agus Shaska inish egg Paul Sheehan Agus and counts of Dierich Oscore and cool Agus Shansonish and Bjorn Alaidu and score more off a law her Hain de Egan Íarmhí no the Shacht Egan Doon Agus Sheehan a Yurig counts on Haran Trasnon, there no Machtrahar, Shahi Leshan Monash and counts on Boulta Gamag, as Marvika Gimmerhor, Ma Golf, Deer, Kishtach, Haran Spotted Dove, Count Mahansonig and Dunagus, and Daw Count Dernick, Egg Sheehan, Viarna Hernashti, Coolin. Joe Fortune will score Elec Tastal, Uig Agason Íarmhí, Rivlaham, go Alden Kate Scott Sonic Derek McNicholas on Imrahor Shahak Egantera, Shelf took a Uig no Neil Egantera for Tarnasher and Tarn Eric Fosadol, Ingel took Savarsha, Round Elastic Egantera Tasha Sost and Coolina Hogan Tay Hain, Stock Egantera, Air for real, Nay going to Eric Dinish, Meher Strake and Íarmhí, because Pedro Comeshitson, Tastal Riviera in the Himmer Hata, and 3 nomad. Down Coot of Gerta, Immerha, Agus and Adog, Lahama, Shaitans on Egan Raytor, Sinead, Kevin Jordan, Clea Tanava Gamaga Disha, Hussig Undun, Arouse Rafad, Vitor Coolin, Iguna, a Hain Contosig Trash, De Nomad, Akan Son, Cool, Anna, Untakarfadig, Davy Glennon, Trash Oknomad Diag, Curran Íarmhí Contosig, and Hedor, Seclea Hain a Tree, Gunanada Coig, Agus and Sonvi Trave, Shafor Larvish, Untakarfad, Egan Íarmhí, Killian Dylan, Captain, Reach Lescorna, Derek McNicholas, Dyla reached, ach Gach Count Dernick and Son, Rivlaham, Egan Doon, Paul Sheehan Fego,
agus fágann sin go bhfuil bearna de cúlín idir na fórna ag an mrise. Héna de ag an Iarmhí, ná de hocht ag an dún fannig an sub ag búg faintí an chéad lethe going agus action Éile an Durlas an son. Sean Buckamach and count Satharn an dún Shanson son scoring count sin a Míchéal agus Haran Trasnán score Mahanson ag Roinn McCut count call fi gá chance leis an Daimer Dernacher score near Yari Gleishan Fader leis an count so go hard Haran Trasnán Sar Coolín an sin ag Killian score man his tushka nish pass Machan an Iarmhí Buganis Herbert goal chance on Sar Cool my land she'd low and counts on Ibrish Doc Celine Tán agus Sar Cool an chin ag Tastal on dún can need hold her Nash instant Clevy they're out so Kate dead no Desh on Sunbader ag Tom Murray Eric Dimhashtak Haran Trasnán sin score no pass on to Kashuda agus she ag Bugga Gamata chance on Sunbader my land she'd low her score Kinta her Nashdi Dile Hain she Shin Ceannais Godo San Viarna
Chat an Íarmhí ar Nasher an Bark an chéad Iarn Amá agus cinnte beisiad sás le cuasaí Murray Hassan fé láthir tá siad cúlín chun tosaigh ag fiabhsú agus ag imirt gamá cé go raibh tús lá gamach chun áíir agus na scór na luach ag an dún tá siad an ád fahanis agus iad ag irid dul Thurnastí Roinn a héanach na focail dhearnachas a seamra festis ag Roinn an síhan fuair an dún is a teachtamach an parca agus tá siad fós a clé ní léon ceist fé Sprid únta ag an bhfuair agus mar a lúg mé níos túisce má chuoíonn tú siar dín cléthe bhí atra níos lutha am líana sa mórta stratha. Well, bhí mar congur go má ó hebh scór na mar seo bhí farraspá réúnta má ag an Íarmhí ach an son ag deir na himmarthe bhí 8 scór as né ag an dún bhúdar le gá chúlín agus haspáinad ar ard Sprid. Rud atá déantas an clí ar fad go dtí se agus dábhrí sin Beisiid san imirt bególam go dtí deir na himmarthe agus an réiteoir inis ag fáil fé réiglis sin slitir caifteach ag tús an dair leis sin ag Kevin Jordan fear áitiúil fear Durlas Éile ansá agus sellh ón gaithbhisteach ag an Íarmhí déanta go maithan son ag Aaron Craig tá cléthe maimar go siúd agus tá cailísin son ag deir feice ag an réiteoir tar sé deis luach ag Cilíonn Dáil beidir chuirlinn a chuid tá sé chúlín go dtí seo ag fearrát ána anna imirthóir is aithne léon cheist fé agus seans beidir an chéad scóir aimsú in san tarna leach. Díreach I láir na parca ó scór an chúl an Green fósan sa going a Staid Semple seach nó na áling agus deisianis ag Dáil an bhearna a bhéadú don Íarmhí dar nó Joe Fortune I chéad bhliain do Ceannais hí Shane O'Brien le cúpla bliana nús agus abarh déanta go siúd agus inis an plán ag an Íarmhí ná bogarrá agus deisianis ag Cilíonn Dáil an ceann teora go má Haran Traslan túsma ag an dairla ag an Íarmhí. Cinnte go méid an dúna ag glóir cúpla scór má luach in san dairla dúr chun Thar International sa cléthe ag dímar an bhearna fé mar bhí glehamach spás ó sa cór an son ag Davy Glennon ag fécinn turn around a fósa dul an imar thuiris a hen count sin tóiste go maith ag Haran Traslan sin gá chúlín luach I brab na súla ag tús an dairla ag an Íarmhí agus an bhearna Thurnastí seach gúlín. Tarna scór ag Glennon for sin sár chúil sin nach nó me déag sa chéad le agus in áíir binnen cheanna chas an cléthe agus beag an Íarmhí sás an chéad gá scór in san dairla le an sonnacha ach tá cailís fechan son ag an réiteoir agus deis an son ag an dún rud ag an teáilt agus tastín rud ag an tún áíir ón ceann áirithe sábhúigh siad ceir cléthe Chacadí an paintasá gona caharlach in ag na mí in ag na Íarmhí gona chiirí agus an tain ceanna chaileidir ná gona chail dara agus críicníidir ar bhar na tábla le 8 buinte ar fad agus iad a gírig dul chun ceannaíanamh tá an poxéir le bheith tócanis ag Paul Sheehan a ríist gá ceann sa chéad leige ceann seo Jackar go maith gona na lohan na cuihanna tá ann an ceann sa ardthe go maith ag an deire Díreach ar dheis agus ar fóríl aspa crinnis cinnte chuiristeach agus ar cholecha tróna néú ceanna tá mithir stré ag an dún. Leis Noel Connaty féchann turn around Díreach díon taobh shot an farc a haon sé dul an Arden son agus góáil den scoigh Tom Murray for sé cúlín massí chéad le Murray staach sa Lawrence an dí Matt Conlon an dúnach bog go má dín fearlar park a Liam Savage sean níos fear a go ríist ag an deir tris an obair Kruger fad a dhéanamh sár góáil pas má ar fóríl agus an 10 ceannar stréachá. Connaty ríist dín taobh shot an farc a ríist agus an taobh lína se bheitach ar an taobh lína an son bhí góáilúnta an son ag an Niall Mitchell ach ag an deir cheastre agus an slitir in na lámh agus an helbhaige Haran lína agus beag pochslas an son ag an dún an fearthógaigh ná Tom Murray fearfort an ferre fiúcinn turn around lághirs ag an deir beidir gona ró sé amach dóibh mar go bhfuil obair ag Matt Conlon chuna sin a gáda Conlon siar a hainse tá an Tráchtaire Tom Murray She's an taobh seo haéis an farc a haon sé níl éon rud a teach go héasca an tosa si an sonnig an dúna ggéirigh gáideach tá ón Sands agus lán tosaí agus an Íarmhí a cosan go má ceann sa plúchta sellhar náisiacha agus deis teachtar an ansaí trúr ón dún ag rásíocht taobh hírann son den lán tosaí Kevin Regan
Shelf Hernashin son, Níl Colliche Darren Raitor, Shelf Ega Paul Sheehan, Favreau, Bert Moorheimpel and pass, Tuckamachan son, Liam Savage, Egan Darren Íarmhí, Trade Dacherty, Gagne Shelf Galton son, Agus and Raitor sauce the squeal election immer ta share nose loose Comortus Creve, Shakti Killian Dyle Fiacant and Ordach and Count son, and where ta should raw Haran Trasnon, Coolin and Clehan son, Egan Gaptain, Killian Dyle, and Tuchtu Counagashud, Ocht Coolin Astra. Rodegant to Tastal on Doon to Gergall score, Rodegant the dollar Clorna score and counts on Ibrishak. Fanax chickens on to own sands of fair shell of a god Neil Martin to go on to Conson. Igna Costantori and Íarmhí and counts of Glanta. August a Brahantu and Shade Tree Hoolin and Chacht and Íarmhí. Shinner the has to go and Henry the has to go on Doon. Ach Aaron Devilleton counts of Smack the Halling and son. Angus Niangus a Quailon Taggart con and Doonach or Aaron Ansic Nilangish chicken. Rochamach and son to Dahi Sands and counts of Ardhega Shoot. Fake turn around a she Tráchtaire Nash agus Egan Dara block halt and score reach into Egan Íarmhí ta she dik fiausu ach Neil Cansa glanta go fall Egan Dara Sheeran son Ceannais and Captain Killian Tylis Immerhor ten Shades Coche and Farker fall Cluiche agus ta Spórt in Ishig Joey Bile score Míchéal if you can chain Orden counts on Ibrahim Stock and Weir Lesh and Green Satsula le Karen Fosta Haran Trasnon Ard Erickson Sonic Joey Bile agus ag Tusan Dara Laha an Íarmhí aus fad. Le Shelvan Sonic Tom Murray an Immer Horsha agus Clema Immer can pass and Meher Straig a Shin Brownton a Styrka shock in love of Joey Bile David Glennon agus reached on Countson for Ilvian Tawnson Gokinta Egan Dúnar who can count on her and Trasnon Murphy Shelvaka and Paso Murray again Dara Dulter Stray Agus Shelf Hernashin Íarmhí ag Shokung and Dún Gimmerton counts on Garrett Fiarna Ish the Nay Gulin and Fiarna is smoother in the fornix they can take Tastal on Dún score Egan take Tus and Dara Laha Fosa Dolla Hashi Leshan counts on Egan Dara for really his shin and rud of you and Shrew count on her straight Tus and Dara Laha in count Diagrafad agus Unadianish Tráchtaire of Chris Egan Value Cran Tráchtaire agus Fogna Parka Mark Fisher Neil Morant and Immert Feck again our ear Trach Nona Vishe Gleheronix the Clihi Gadisha for she cool Danach si Head out and Norvuder Caharlach do Dehagun Hena Doyag and cool it's the Nomity Dernach con accounts on a Vukantak Ni Ruddy Neil Ruddy Adolgorovado Tranona Gawalt and Kids Gorry Shaw pass Shakti Killian Dyle and Spórt of the Cormac Shanson saw Egan Íarmhí cool agus Sar cooling and Captain Shinne can Egan Stadshot Ganir Fog Much Shin Clehe Dun Íarmhí does ein Coolin and Ish Marviarna Idrina Forna Urcher a Killian Dyle and Captain agus Solus Gallen Lay and Ish Idrina Forna Coolton Shades go Schlitter Schlaune Stachwige agus Wunshe Kjol Asenangach Is kan ein score Fosa Darla Egan Íarmhí big or Egan Dún big Dimar a Shanson Schmider Ryan McCusker Coolini Mahanis Kutushka Hashin can be a Tastal Godota and Kate can Darla Egan Dún McCusker agaim shoe Sleeve Ord Fos le Drappa Egan Dún con Tráchtaire Nash sa Cléthe Do Carjeg Egan Íarmhí Nod and I Egan Dún and Council Eg McCusker Dohan Amas sa Cléthe con Níl Ceis fé sin ach in áir beholach am coola Tastal and Council Schlaunisteach Gehefach the Glee Dahi Sands Rohor Mahishahig Faking to Round a Chak Sheer Favreau Egan Dara Irene Lo Shelva Command agus tá Shansons or Coolin Ace go Gamahig and Dún and Verner and Ashti de Coolin Council Haran Trasnon agus Rud Nachmeg Tastalo Aaron Joe Fortune and Ish agus Socroig and Íarmhí agus Gamadish Compordach le Cursi McCusker reached Gá Ceannais Caitlin son Egan Dún agus Eg McCusker de Coolin and Ish Atra Rule all Yenavans on a reach to Dún ever Cuiction and Tom McCratno Furton Ferra Tráchtaire
in Unad Oisín McManus Nevón agus an Harrá dhéanamh inis ag Roinn Sheehan Cím Gúil for seachtaigh Niall O'Brien ag Galbhúr an Daobhlín ó chamad an Iarmhí ag rís an Ceannais Harnáis ag an dún agus da bhaidís cúpla scóras tí chéile ní bheith got an Ceannais Ibristeach díreach Haran Trasnan sáíirecht an son ag Caoile an Taggart ag teach an tosaigh sin trí cheangas tí chéile ag an dún níl siad a methe fós. Tána dí sin a teachtaseach sin é Niall O'Brien an Iarmhí agus Cintabig Roinn Sheehan sás leis na scórna sin trí ceang an son is tí chéile McCoscar agus Taggart agus Cílín se sin go bhfuil an bhear na Harnáis go dtí né gúlín. Se chuúg an dún a ríist tá spridant an íon ceis fé sin ag iirigh sin a gáardach agus is machtú tá Dahí Sands deire an Ceannais an Míchéal agus na muirí fecinn sásta scór má Helen son ag an dún níl siad a methe sin ceithre cheangas tí chéile agus tá bhaidís cúpla ceann Ellen son bhaidís go mór Harnáis sa cléthe an bhear na Harnáis tí 8 gúlín dos éon cólín ag an dún dó a ceart ag an isis ag an Iarmhí agus an ceithre scór deirna an isis ag an dún. Deisianis ag Cillian Doyle for sé coolman níos tuiscin pasta go úig an son. Aber únta go meas na gosandor bhí Davy Glennon ag fannacht an Schlitter ach Tom Murray lá na góhan an son agus seochún an dún. Selavannig Owen Sands ar an Dave Éile scuilann sé ceann má fada isteach ach ag an deire dímáil tar yes agus ar fóríil an Tarna County go mithir strain son ag an dún bhí seansúnta an son ar chúl eile ag an Iarmhí ag an deire cosantúntaach ag Tom Murray. Taobhlína ag buchant leis an ceann áthas agus sé Cillian Doyle thógadh an captéin. Ceithre chúlín deirnach ag an dún McCoscar fé gól Callum Taggart agus Owen Sands leis an ceann deirnach agus is maith an teist é sin a réon ar an tris cúl i chéalaigh tús an dairle hat teachtar an eis mar sin Doyle inis sin boc sleasas á thógant. Búlta go furfa fósta taiisiil cúlbáir teachtamach a sé bheith airach tá sé well hí mé dhéanaan tú ansaí mar sin ar cúlbáir gur Sir Macafecan tá sé sin díon tá sé sin Harbheith díon ar an captain Stephen Keats cúlbáir an dún hí mé gur dhéann sé haon gach díhil an cluiche agus an slitter a dhimmert agus é Hart uig ach ag an deire buile séir ag an Iarmhí agus bagóile cúlín éasca ríist ag Cillian Doyle. Maintar an dún róhástal sin Sheehan agus Canach ag leabhart leis an mhair an Daobhlín ní dólam gurbé sin an rud a bhí uatha agus tá siad a chur na himmarthirí Harnáis ar an cúl mar ní féidir le cúil eile a scuile isteach. Cillian Doyle thógadh an ceannsa. Héana 8 go dtí seo aige agus chuir de theach ar go dóigh sé agus go gcuirigh sé an ceannsa Haran Trasnan déanta ag Doyle héana 9 is ar clár na scór an bhear na Harnáis tí 9 gúlín. An Taobhlína agus a bhábhar an dúin a bheith agus Iargé gáiltan son Ryan McCoscar héana thógadh ní dhéananig fágadh sé é fé Sheehan fear seamróga an uair agus dar nó sin club an bhanistóra chomahúidir craobh idir bheánach an dún an óra agus tá siad chuna bheith gimmert sa grád seinseart an bhíonn se chuún sin rud a heasta gúthe dúirs na seóir agus sa grád idir bhean thena blianta an ceannsa díreach Haran lín an son ag Dahí Sands Míchéal ach ag an deire búlann sé cos Didn't the Vinder here Vegas it took a marriage and doing score cool in our hastochu can Sulas and lay a runa is er eid agus an Iarmhí or double mass na gustan tori reached ag an Iarmhí and Taobh shut and fark Wintermach agus sar go all and son ag Niall O'Brien Screen Shelesh and Gown saw Count Ord ag an Dara Haran Trasnan sin scored and score reached ag an Unadi Niall O'Brien ag Imshu Snor hein the Kangsha Haran Trasnan is untakon spraga hugan shit ein Aaron do shade againish Gonna nod to Doyeg. Is Brooke inter Cosentorian Doon to
Iarmhí on a bhahar fada go Shelley for Nash and Niall Mitchell like fake turn around a far last sticks looking chin pass Suig Desh inside Davy Glennon on turn a Coolig Davy Glennon and trio Coolig and Iarmhí agus tá brú cinnte chusan tóirí an dúna stiggans on Cúleile ag Davy Glennon agus an Iarmhí trí a sé deag agus trí Cúlín deag fós anis mar bhearna. Dúireach nuair bhí an dúna Tráchtaire bhí cúpla scór más tí chéile ach treis an cúil sin i chéile rís beag ard bhrú go deortha. Rís tá stig bogasteach agus beidir cúil contúir tá cinnte stigan san tána cosantóirí sin fé bhrú mailte go gcúrgé gáiltain san tá Matt Conlon. Cluiche Neil scuúil an réiteoir leis Ceannais ag Niall Mitchell bhí sé siúd lárna an crothún cúil dearna an san trasna a héin sé pass fuair fan san ag Mitchell deis ag Niall O'Brien fuair sé scórman níos túisce an count san a mithir stray Míchéal agus ein count díganis a mithir fóríl ag an Iarmhí. Satharn taobhlín agus a ríist gachar a dul a bhábhar an Iarmhí an stad seo an Cluiche. Trí séideag a gúna nád a dóigh bearna de trí Cúlín tégus mór an méide. Joe Fortune cinnte an Banastóir is sásta den bhirrte an stad seo an Cluiche ach fós ag fécinnt a rana tasí nuig bheith cinnte leis an gceann áirithe agus ag an stad seo tá siad an áidhá rís scéalúntaach ag an Iarmhí ní bríonn se an deire tá Shelley fós a cá agus fécintar na rana rís ag an deire an dún déint go maithan son chun an count sin a ghuid Thurles agus deis son seach sa láirtí Sheehan Paul Sheehan as glín na gúlaí agus scuileann count díos an tosach níl aine congra go maithan count rás chun Shelley ag an deire tá siad a gcúrgé gáirteach déint go maithan son ag an onadí sin é Tom McGrattan ag an deire tá an Iarmhí ag neartú ar fud na parc ag an stad seo an Cluiche agus Thurles lótha leis an gceann áirithe sé gcúrgé ficus ús an son Peter America go maithaigh an deire a bhí Conor Woods a Cluiche an son feicithe agus Peter chun puck séir a bhrunna ar an dún scóir tastal go dóide an Iarmhí an áit an a bhaithaigh an stad seo. Conor Woods a hógiig. Bertie gcúrgé gáirte An Íarmhí Sláunín an Schlitter staach sa lár agus ag an deire ard go héifeach an son ag an onadí sin ní an tonadí an fear hosting ach nach raibh le tosnú Davy Glennon ach ní léon ceist tá sár cléir me go siúd staach sa lár Cormac bailenis tá spás a ríis ar scór eile tá si gimmerton son leis an dún ach ag an deire bhí seansan son ar chúl bhí mar thóir leistigh ach ag an deire pastor na mithir stré go seachún an dún deisianis ag Liam Savage céir a dhéanaach sé sinníon ceist tá scóraigh tá stála seach sa láir héinse bocha chun ceint tá John McManus scuilann sé leis an gceann ó McManus go hard agus Harran trasna an ceann maithan son ag an gosantóir teach an tosaigh bhearna Thurles dos éin. Deis son ag Joey Boyle cúpla scórmán níos túisce agus an count á Harran trasna anna éasca go héanúir nuair hagan an dún chun tosaigh tá an Iarmhí díreach chun ábalta teacht agus ceanna aimsiú chomh maith. Cluiche tá ag an feiceann son ag an réiteoir agus tá se chun puck séir eile a bhrunna ar an Iarmhí agus tá gachrad a dul ina bhábhar an stad seo an Cluiche. Farrell túil sin é Kevin Jordan agus níl cosantóir an dún mór an sásta tá se chun an slitter bhagisteach an son bagólam agus sin dul man caiinteal in ag an chuma agus sásta ligan do chuirsaí leanúnta raig bearna an bhór inisidir na fórna an tríú cúil sin tarna ceann ag Glennon ag a héanaach ach an tríú ceann ag an Iarmhí sin an difríocht in áíre an cumas agus an ábaltacht ag an Iarmhí na cúlaí aimsiú agus deisianis ag Cillian Doyle héana an aig go dtí se sa Cluiche.
Deis an bhearna a bhéadú. Tágann sé chud ama a gcónaí an slú bailúisteach antá. Gcónaí dí Staid Semple an ceann son a methe stác ag bail ach an ceann son. Tágann an cóirle a lorg ón seoch agus chiimiid an bhfuil an ceann istigh nó nach bhfuil agus camid fannacht agus a ráte le cúlbáir an dúin an son. Stephen Keith fanamist le tror ón ifagach tá an ard an sa híos fún tá míad fé láthir neomh cáir san ad in san áitis irde Staid Semple agus rair chunta híos a going ach tá súile ag an seochá déigent I fécant raibh an ceann sin leistigh ag dail nó lasmod an fosta sin íon cheist mailbheag san immert ach bearna anna bhór fós idir na fórna. Tror fut a godí seo agus táid ag fannacht. Trí a seachtaigh chun an áda trídeig I gcónaí cínte sin bhfuil trí chúlín diaag idir na fórna agus an bhór mar tar ar an ceann na tá na honada le teachta seach sin é honada le teachta seach is don dún ifir a fithe trí Barry Trainer I teachta seach an honad Paul Sheehan. Agus an Éile le teachta seach don Iarmhí sin é Jack Gillen. Thóir maithe sé siúd comá agus táid fós ará leis an cúlbáir go muid ag fannacht. Má sé na honada teachta seach ag an Staid seo an Cluiche ach in áír an dá chúl in san tarna leatris é bhile marcha mórtas agus tarú eile an son dénta agus níosúman raibh an ceann son thar an trasnáú nach raibh ach níléon rud imime thar clár na scóir tá ag leanún leis an nuirt peidir nach bhfuil léon duine ag fearre ó thaobh na ceann sin ach ag an deire sellafar náis ag an dún ón sands le hiireacht an son nach ríist mithir fóríl sin tríú ceantaí go mithir stré ag an dún agus beidh díomá agus díomá an damhnatha go cinnte. Rís chun ceann an ceann son tá Niall O'Brien for sé scórmanníos túisceach an ceann son cuid a th neis ag an dún agus tá cailíos an son feicthe ag an réitor tar sé deist an dún rud ag an tá hosnú agus an ceann son na choristeach sa chearnóg sin na planna bheith ann gan éon ceist ag an Staid seo. Le brainín faring it dúracha tiisiman sa Staid Semple tá sé 4.8 Celsius ag séad an gcuisteach chuing sa bhosca Tráchtaire agus Ceannais ag Conor Woods. Ceann chuir seach sa cearnóg dearing an rud a bheith uig ag an Staid seo agus fécant an bhaidis brad glas a gáirdeach ag an Staid seo an Cluiche scuileann Woods leis an ceann so ceann ard ag an deire sin a rud nach raibh uig ar fóríl cearú ceantaí gur fóríl agus an Éile teachta seach don dún sinna ihre naidíag agus sinna Declan McCartney ó bhreadeach agus céad an fágan na parca ar bail thar á dhéanamh agus deis harta imróí neis beidir immert is Staid Semple agus an ghaoch ag neartú a gcónaí an tá ach tá Cuman na maithas ag an Staid seo dhearfá ag an Iarmhí agus fráló dul th neistí Roinn a héin don bhliain se chuing be sé gimmert a gréibh go mórtas lein ag an cúpla seach an cail chuinnig Somália sa chéad bhát an chéad ceanna siúd an immert an son ag a Tommy Dial dóibh agus an ceann son isteach sa lár ach chun tosaigh an ceann so bhí Liam Savage don dún deachratí ag gáirdeach arda ag an deire ag Savage ach lag iarach díreach isteach an son ag an deire beidir nibróg sé mach déint go maithiste an son ag an cúlbáir a teachtamach tá nóil Connatí na Shamroga Loch Lane agus scuilann sin ceann son agus an Iarmhí a déanamh go maith ríist a dul ar an ansaí. Clúte go maith son ag costóirí an dún. Seach siar hain sé tonadí atá dúireach tacisteach sin é for 53 Barry Trainer ar fort an ferre agus nó roinnt clubbanna ládra ó thaobh na hamóníochta cúdna sé ceanns na seintir sa dún baile crown agus port an ferre agus baile Míchéal sin na ceann ambráideacha agus deisianis ag an Iarmhí ar dhéh eile tá sin boga go mát a roinnt imreoirí glóigh sellaisteach sa lára hain sin tá sin gimmert I bhd ro éascanis ag an Staid seo dóibh Joey baile deis eile an ceann son gáthar díreach Haran spotadómh an a scór ag a baile an tríú ceann ag a siúd tróna agus an bhearna ag ceiricúlín déaganis.
Gan os count denomad fáca in San Cluiche agus Shilvan son ag an dún ag an tic tastal uha dacratí tá Cluiche fecin son ag an réitor agus tá se chun immert a stop agus a gléic náis agus big deisian son ag an dún beidir tar fé scór. Gan dún tá cart bui Susan son chumá ag Jack Galvin ag an stad shot in Cluiche. Sé sásta dúrach caiim cín agus is strónach mád glan go dtí deirna himmartá séirle bheith tóca ag an dún ar hosnóid cuasaí ríis Corleis a chur ar an Dave Howland farc ar dúna las na himmarthirí agus is dócha gaithí Beidir Tá Murray an farc a rágant chun Corleis a gáil bhí anna cléir fad imar go dtí seo aige agus deisianis ag an dún ag féicetar na rana tá solas glán an lé astra gcónaí trí hochtaigh gona nád a trídeig agus na canílacha teach beánaí níos dúlánaí ag an stad shot in Cluiche. Dar nótá Paul Sheehan mihit an farc agus lábhrí sin sé Conor Woods a thógaigh an ceann áirithe sa dóibh. Leis Woods leis an ceannsa, buile má tucha agus na muir sásta leis an ceannsa an bhearna leidethe ag Woods agus ag an dún trí hochtaigh a gona nád a ceartaigh. Cuirt an taobhlín na díra cumá tá leistigh an son agus déanta cumá ag Liam Savage. Pass isteach sa lár agus seochaing an dún deis ag an onadí an son sin é Tom McCratton féicetar na rán tugann sin pass uigetí Owen Sands lús agus fúdar féinis scóir tastáil ón dún an ceann son ag Owen Sands imisteach go hard bhfuil na muir sásta níl dultar stray ceann Ellen son a mithe ar fóríl an cúgu ceann déige tá mithe stray agus lágéirt an son ag an deire ag an dún beag díma ar bhí seansanna go leoracha agus tócha na cúla chéile ar sin an difricht in áirí ag an stad shot in Cluiche trí cúl aimse ag an Íarmhí gá ceann ag Glennon agus ceann maith ag Cillian Doyle ar do choscail bearna agus Cluiche fecin son agus beag buile séireile ag an Íarmhí ar an Dave Howland farc. Cansa le bheith fáca fé Niall Mitchell is tóca, nó bhfuil Cillian Doyle chun dul amach chun é a thógant beidir go bhfuil siad sásta go leor go bhfuil siad compórda go maith an stad seo an banistóir híos fuing Joe Farchan agus taobh leis mar rá Nóri Paul O'Donoghue, Eddie Casey agus Peter Kelly ag iarraigh cuasaí róú don Íarmhí. Nó tá Cillian Doyle imime amach an ceannsa a thógant. Hain naig go dtí seo ag an bhar agus sár Cluiche imar aige mar captain imar inspirádach ach an ceann son ag Prabbe agus ag an deire amach ar an lína deireadh tarna ceann díag den amach tá mithe stray ag an Íarmhí. Is 8 nómad gan áim in San Cluiche fáca ceann garad tóca ag an cúlpáir agus tá brúin is ar an dún ag an deire Irene le Jordan Doran glánach tá sé nationis ag an Íarmhí tá seans beidir ar cúlmáil leanna siad lohan pass a mé seach san éan son ag iarraigh a gáiltá Cormac Pyle tá seans an son ag an Íarmhí agus tá an ceathrú cúl nadathe sa líontá an son botún an áíar a meas na gosantóirí ag an dún an ceannsa críicna sa líontá a ríist scórma ag an Íarmhí ag críicnú bhí Cormac Pyle cúl ihre cethair ag an Íarmhí agus tá sé chúlín déag an is atra cethair thugtaigh gona nád a ceartaigh. Ein rud in áíre i dul I bhábhar an dún in Satharn le tá trí cúl géilte agus dechartaí chu iad héana chur airchlár na scóir. Tá siad fós ag tríd, tá siad brodúil, tháinig siad an sáineamh go dtí Staid Semple ag iarraigh an Cluiche bhú chun tuach siad Cluiche in áíre maith don Íarmhí ach tá Íarmhí ar leibhéil eile ach tá deisianis ag an dún chun tosaigh go bhí an cosantóirí teacht an ceann san a mithe stray an séú ceann go mithe stray beag ortha teachtar náis ag an cúpla lá agus I brúla chéile agus olahú de churn Joe McDonough ach ag an stad seo cumann amachasa ag an Íarmhí bhráló dul th neistí leibhéil an leibhéil is aird a rang a héin an bhlíonn se chuing agus na fórna mór Port Láirge Cailcuinnig Corcaigh Tiberdáin iad siúd a dhimmar sin an rud a hastíú agus níl críoch ná é ó hebh scóráil dinta leohan seánóna ach irid
Reached Clipper Dimrory, Girgay Gardigan Son Talon, Julian Dún, Sinead John McManus. Shelliver Nash, Egan Íarmhí, Tashid Anna Lauder, Joey Boyle, Anna Clare, Fadimric Shoot, Tarring Sheeran Son, Agus Shochhaun Eska, Veg Killian Dial. Rachel Glarit, Le Farron Dún and Son will court Neil, Egan Derrita, she sauced, Durkan Puck, Sarah Vrona, Agus reached Count Eska, Egg Dial, and Clog Dernchak will carry no Madaga Shask, Imran, so Staid Semple. Coming a Mahasa, Le Tamil Fada in Áiríre, Egan Íarmhí, Car Hochteg a Shoot, Gwyn an Áda Cardeg, Shea Coolín Degas, Moore and Maidish, and on the Éile, Tráchtaire Shacht off, Sinead Iver Fiche, Dara Clinton. Agus Emerald, Egan Stodges and Clay Desh Hart and Maiden Murhori, Agus Gorfader, Chance of all to Ve, Eg Imrad, Agus Clihi Moore, and Comortus Creva, and Tráchtaire Gown, Couple of Shacht, and Dial, Canon Council Hogan, Sar Cleha, Imra Egan Captain. Council, Yenok Shea, Agus Horrick Shen, Council, Haran Trasnon, in a Cholla, Shakulin Taken Isher in a foreign, Car Hochteg, Agus Car Nadiganish, Egan Íarmhí. Ishkorgamad and Tavelin, Octapwilla Foot as a Counan Son, Eg Farron Dún, Agus Trey Hittering a Harla, Octashe Sheenton Son, Corlaisha, Hor Derek. Nakaling, Agus an Farrata Sheenton, Ryan McCusker, Immer, Hor Anavahashahe, on Valia Alech, Agus Poxer, a Veg, Egan Dún, and Tamagamach, to Goni, Yaring, and Gonu, Tree, Noma Down, Coot of Gerta, Agus Inarir, Egan Stadshaw. Marvila Tamil, coming a Mahasa, Egg and Íarmhí, Octa Shansanish, Egg Connor Woods, O Valia Cran, Clubbing it, Umrachach in Sunduin. Scorman is Tushko Fox there and counts on a Meher Strega. Shocked Gang Dig the Irriti Meher Foril and Duni Hena Crevdeshnaco. Bedrig Immert or Law More Marshall, the General the Dortmund Toast to Himmer and Tahi Egan Íarmhí, Veg Immert in Clihi Mora, Lady Clihicanish, Joe McDonough, Vuder and Flin Shakata, because the Clihi Mora Marshin, a Yastov and Sotrach known in Íarmhí, Nervish Noir Lefesh and Uha, Agus Eid. Fos adult Desh Egg Joey Boyle on Immer Horishahik and Count Son will no Tarring his sheets and son Egan Coolbara, Tint Gamahik Stephen Keys and Captain Egan Dún Agus Deshika Shoebader, Dollar and Ouncy, Ton Íarmhí Lauder and Kalish Feckin Son Egan Raytor, Agus Vishelev Orda and Son Egg Jack Galvin on his yellow Tráchtaire Shacht and Son, Egan Fern and Íarmhí, Agus Sinead Iver Hochtig, Tráchtaire Shacht, Aaron Barr, Connor Bracken O'Common, Nave Oliver Plunkade, Aka reached. I can start shot Derek Aumahart Dimmer Hori. Agus Eid. Odd Anafa. Dultamach and Council Hogan, Killian Dial, Tashi Trishave, Untakarfag Kadisha, Fiakan Shane Orda, Togan Shane Quidama, Squeal and Shay Lesh and Slitter, Ach and Council, Meher Foril and Trio Count Egg and Meher Stray, Egan Íarmhí and Tamagamach to Goni, Tree Noma de Ganaam. Le Tamil Fada, Common Mahasa, Aaron Íarmhí, Octa Trid, Yennefer Goni, Egan Dún, and Council Iber Histakati, Matt Conlon, Fiachan Shane Orda, and Costantoric, Chachan Kaing, Agus Jent Gamanson, Egg Conlon, Egg Darren Himmerha, Score Mahanson, Egan Dún. Reached Dúna Chacht go Marlish and Gown Sonach. Foril agus Tochtú County agus Moore made sin of her Foril in Ein Clé agus Big D Mar ní Hen lá a beardóh ó héh scórála de ach in áír catú credún a hartóh an idir an sa ggéir an clé bhúcan tá siad fós a trídí an deire agus sár go bháil an son agus Calís eile feice ag an réitor agus Pugs eile ag an dúna dul trasna chun an ceann so hógan Caolan Tegart agus tá seansa go siúd beidir for sé scór man níos túisce a héin ón Immert. Nómad go ná an fáca agus nómad go nóí léon cuatha feice go dtí seo. Tegart tá sé gan ceansa dhearing a chuirseachtaí boscaní dhéananig ag an deire tá sé mithir ar fóirí négáin díaganis ar stré ag an dún agus na seansanna sin chuirteach go mór ortha cearnaideg go na nád a cúteig agus an réitor fear ar an ordor na trocha dolisteach go héh an breisití an taobhlína agus Pochamach martóg an son ag an Íarmhí go dtí Conor Shaw Machtaí an taobhlína spás ó sa chóir an son ag a Robbie Gravel agus ag
Fogistach tá deisins annig an onatí hánig isteach sin Dara Clinton agus ibristeach héfirtach David Glenwell chancer cool eile níl go deir mar an passam isteach sa lár tá cléim má immerthe ag immerthóir na gaiileh Glennon í léon ceis fé an Iarmhí fósa trid right immerthirí ag an deire tagan sé amach go dtí Dara Clinton ach fóríl. Bhí seansan san na seansan á grothú agus ag an deire fóríl. Tá nó dúnach de gnáil man tá Staid Semple Cluiche Ceannais na Sraith Roinn dó gá bhílagus a fithe dó agus an Iarmhí in áit anamhach an áit a bhaintach ag san príomhrein an bhblionn se chuún tá sorcla immerthe cá ceiriciúil únta gá ceannig Glennon ceann úntaach eile chumá ag Cormac Boyle agus ag Cillian Doyle freisin agus sin an difriad in áíire idir na fórna. Is pak slas a golóir go feice going in san Cluiche. An Dave Howell ag an Iarmhí agus is sin me seach sa lár ag Shelfarnash ag Sands agus an dún agus iad ag Lethna Park a húsáid ag an deire nadóg séite ag an réitor rud ag an feice ag ceannómad damcútah gorta in san Cluiche going se ceannómad díreach fógartha agus sin díreach imtheisteach sa chéad nómad an ceannómad in isisiú ag an feice ag an réitor Cluiche agus anam Dullas níl tickas dócha ag duinegant ón Iarmhí agus beag buile séir ag an dún agus Conor Woods a thóga agus ag an stadseat an Cluiche déirn go tríálach sé cool tá buile máide chumán again í léon cheist fé agus tá duine beir teoir cethir cúgar os a chóir Sands nó Woods chun an ceanta a thógan Conor Woods don dún ag deir na himmarthe ní léonrad le caiilúntacha ag beidir deis Dollar cool and cancer imesteach agus tócan cúbára dhearg leis céad cumánach chuir leis agus ag an deire Robbie Greville ag iarg glan ag an deire sábháiltain chéad scáthe son ach Haran trasnán ag an deire scórma ag an Iarmhí tá si ag trid go dtí an nóméid deirnach. So tegart ag fág na park an tá Cluiche má immer ag an ní léon cheist fé agus ifir a fiche sé Niall McFarland ó bhreateach tachisteach don dún fós bearna an bhór idir na fórna. Leis an ceantar tris dul Haran taobhlína agus beag an puc sleasa I bhábhar an dún. Chá nómad goile den Cluiche fágad den amcútah gorta agus sé tamóí a thóga an ceann áthas ó anna chléir fad immerthe siút an dún trach nóna agus deisinis ón puc sleasa iad a chur ar an ansaí peáin eile anna bhfuil fad isteach sa lár. Rás gan seilehacht teach an ceangan san tan Iarmhí ceanta sábháilt go maith mar isteach sa lár tá si bog go mar bhráló scóir eile gáilt agus ní léon cheis fin Cluiche an Cluiche búta le tamlaach obair bhahan san I measc na gus an tóir don dún chun an ceann san Uachlanna tá si tridí nóméid deirna Conor Woods a rís leis an ceanta ag fécin na rana beidir go méid deis a gcónaí ar cúlan sa sleanna seachta sean san sa cool agus an ceann san ibre isteach sa líontáin. Ceannatá dul chuhin áíire an dún mar leanad ar tréad go dtí nóméid deirnach sár iirecht an sannig an deire agus an tonadí a críicnig Chris Egan leis an cúl agus an bhearna leidthe solas agus crop níos fear ar chlár na scór héine sé díaganis ag an dún agus carannéideag ag an Iarmhí agus na scór na déanacha sin chur crop níos fear ar chlár na scór a caiig an dún a bheith cuairmach ar an David in farc mar go bhfuil Glennon a Dullas tá gá cúlaige seans ag ar an trío cán agus an trío cúl ag David Glennon sár críoch a ríiste tá sé tréis a bheith únta chu fad don Iarmhí díreach tarhéis an son don unadí Chris Egan cúlagáilt don dún tháinig Glennon sústíí an taobh eile den farc agus a brab na súl cúl eile don Iarmhí gáchúil déanaach má se ag deir na himmarthe ní hinne sé indifriúcht ó héobh cé a bheith ag ghlacha leis an chorn mar siad an Iarmhí bheith go dul in áireacht tá seans eile beidir ag an dúnar an David an fort an ceann so good ar na seans ar scóir tá sé glóir cúil an cosantóir tá an ceann Conlon seile fós ag an dún tá tro a second nó beagán ó sa ceann fácha agus ag an deire an ceann son a mithe Haran trasnán ag Tom McGrattan fós caracúlín díag idir na fórna cúig an éideag gona héna seach díag agus puc séir le bheith ag an dún tá siad ag trid chun an cearta hartómh dí nóméid deirnach Liam Savage thógaigh ceann áirithe sa
Ibrahistach an son agus beidir gúil seansile scored Darnach an son. Ag an dún tá si ag tréad agus ag an deire amach a hense go fada le Matt Conlon tá Cluiche mai amric a siú tá si ag obracht an Iarmhí Shear an son agus Calís Feice an son ag an réitóir agus cílíonn sin go méid puck séir amach ag an dún agus fuiisih dómh nó ag an Iarmhí puck séir dóibh tá tam geall bheith caite tá ceann ómid tam cútah gortathe imirthe agus cloisiid an adóg dhearrig gan bhail Cluiche úntaach imirthe an Iarmhí tá si in áit anna bhathair fada fad an stad seo dul seachtaí comórtas leine ceann cúpla seachtain tá si Thurles in Roinn a hain don bhlín seo chuing agus an adóg dhearrig séitethe ag an réitóir cúgan aideag gona héna seachtaigh an bua sin de ceire chúlín tailte go má in áíire ag an Iarmhí an Tráchtaire an cúil in áíire an difriocht idir na fórna sár iireachtaí ar cúil beathí ar fad agus catú dul Thurles an céad ceannaigh Davy Glennon sa chéad le tréis 8 nóid díag an son an tarna ceannaigh Cillian Doyle sa dara le Davy Glennon le cúil i bhrdóig a héin an son agus cúil ag Cormac Boyle Chris Egan ag aimsú cúil déanaach don dún ach Davy Glennon leis an cúil agus an tríú ceannaigh a héin don Iarmhí ag deirna himmarthe in áíire ceandas na himmarthirí is fear ag an Iarmhí an Satharn níl aon cheist fé sin agus sin ag fécinn amach an son na himmarthirí creathláh le Míchéal Cluiche má imirthe chu ní héileán dún hí na seansanna chu cinnte ní léon dad fé ach na cúil a bhún cluichí agus sin a fuór an Iarmhí ag an deire cúgan aideag go na héna seachtaigh agus gearannis go run faoi an corn ar chaptéin na Iarmhí agus sár Cluiche ar fadidir fad imirthe a siúd Tránóna agus tá sé dul trasna sin é Cillian Doyle sé lerás ma chárig corcíoch an fear fannig an corn agus himmarthiríis creathláh le Míchéal Cluiche úntaach imirthe hosing an dún ar ausar fad sa Cluiche bhíon céad scóracha go hanna bha agus bhíidir cúgan aige héin chun tosaigh tréis den nómad an son tháinig an Iarmhí go mórsteach sa Cluiche an chéad cúil ag Davy Glennon agus ó chuin I le bhí ceannasaíochtacha ar an Cluiche fuair an chéad cúpla scór ag tús an dar lethe agus ina dhéag sin hamándar a raig agus an bua go héiftecha ag an deire ceir chúlín idir iad agus an dún cúgan aideag go gona héna seachtaigh mór an scorála sin chim híos fuing an son na himmarthirí thar bheith sásta go bhfuil Thurles sin Roinn a héint an bhlíonn se chuing bin an sprach a bhíocha agus beidir nuair chin tú agus nuair dhéann tú an Cluiche breise bhí contactan se caite I gcuine ciaríonn san Cluiche leithcheanna seas sé sin dómh ní léon ceis Cluiche breise tá siad sásta a bheithe dul isteach an son agus a bheithe dul in áde na céimeann an sá ní mór an deisna a bhíon ag fór na mar sin teacht go dtí áit úntaach in Staid Semple agus craobh a bhócan tá sé déint an Satharn agus be siad sásta a bheith Thurles in Roinn a héint an bhlíonn se chuing imirthirí an dún ag Fanacht ar an park be siad sásta taú leis an Iarmhí ach ní léon ceis fé an san deire an Iarn is fear tarhéis an Cluiche a bhócant agus cógáird agus lótha tá sé dul isteach agus an captéin ag fáil fé réig dul an áde agus an corn a ghlacha tá sé ann agus táid chun fécintanis ar an runna agus an túchtránis ag leabhart sal an runnig sé an corn ar an captéin Tír fad atá chuir seachas an Tráchtaire Now gives me great pleasure to present the Division 2 Allianz National Hurling Games
Curn le Brunta, Ern Gaptain, Killian Dial, Sar Cluiche Fad Immerga Shoot, An Íarmhí and Tráchtaire Ceannais Harta, and Luckland agus Nimmerhori Harvest Osta, An Íarmhí Harnash, Roinn and Flin Chakung and Untitled Chapter Tron on a Spórt Derek, is Staid Semple Cúigan Aideg ag An Íarmhí, Héna Seachteg ag An Dún. Sean Buckamach and Count Satharn Ashigan Dún Shanson son scoring Counchin and Mehesh Dock agus Haran Trasnon score Mahan son ag Ryan McCusk Counacall fi Gaw Shans Leshan Daimer Derniker score near Yari Gleshan Fader Leshan Council go hard Haran Trasnon Sar Coolin and Shin ag Killian score Manis Tushka Nish Passamach and so An Íarmhí Buganis Herbert Gul Shanson Sar Cool Malan Shid Low and Council Ibrish Dock Celine Ton agus Sar Cool and Shin ag Tastal on Dún Need to hold her Nash in St. Clevi. They're out. It's dead no Desh and Sunbader. Egg Tom Murray, Eric Dimhashtak, Haran Trasnon Shin score. No, pass on to Kashuda, Sashi Bugga Gamata, Shanson Sunbader Malan and Shidloha. Her score Kinta, Harnashti, Dyle Hainshe, Shin Ceannais Gado, Spórt, also Corin Tonic, Davy Glennon, Glennon, Faken turn around, and Fosa Dulan, Immer Horish, Ahen, Counchin, Toshta Gamaga, Haran Trasnon Shin Gaw. Her nose loose, Comortus Creva, Shakti Killian Dyle Faken to Nordock and Count Son. And where to draw Haran Trasnon, Coolin and Clehan. It's Gorish not past Shakti Killian Dyle. And Spórt also Cormac Shanson saw. Egan Íarmhí Cool agus Sar Cooling and Captain. Shinne. Egan Dún agus said of Irish couple of scores Diga Ceannais Niva Kissa got Count Son Ibrish Dock Dirk Haran Trasnon Sar Irton Son Eg Quail on Tagger and Tamak agus Sar Goal and Son Eg Niall O'Brien. Screen Shalesh Count so Count Ord Egan Dera Haran Trasnon Shin scored and Scoharish to on the father Shelifer Nash and Ishik Niall Mitchell like fake turn around if our last shakes looking Shin pass Suig Desh inside Davy Glennon on Tarnacool like Davy Desh and Son Joey Byle couple of score manis Tushka Gegas and Count so Haran Trasnon Anna Aiska Kahano Laura Heinz Tashnik Gimmert Vadro Aiska Nish against South Show Dove Joey Byle Desh Ellen Council Go Hard Derek Haran spotted up Major Cool Malan and Shidlohan pass Meshax and Aaron Son Agirike a call talk Carmen Pyle Tashanson Son again Íarmhí Auguston Caru Cool Nada Celine Harish Leshan Council like fake turn around Peter could make Desh Goni or Cool and so Shlana Shot Shanson Sir Cool Auguston Council Everett Dock Celine Ton or Clarna score Kaigan Dunavet Cormac and David in the Fark Mark Will Glennon and Dulles Shot Go Cool again Shansagar and Trio Count Auguston Trio Cool Egg Davy An Íarmhí and Tráchtaire Ceannais Harta and Luckland agus Nimmerhori Harvest Osta An Íarmhí Harnash Roinn and Flin